Abílio Caldas hateten, falta kontrolu husi operadór telekomunikasaun sira fó biban ema estranjeiru hodi halo atividade burla online. Timor-Leste iha ona Dekretu-Lei númeru 9/2008, loron 16 fulan Abríl, ne'ebé ko'alia kona-ba prestasaun servisu rede móvel ka SIM card. Maibé tuir PRI Tuni haree, grupu balu kontinua sosa SIM card barak husi operadór telekomunikasaun sira. Ainda mais, sira hola SIM card barak ne'e la'ós ba kompañia. Ne'e ba grupu. I grupu ó tenke hatene. Ó hola ba barak sira aprezenta sira-nia pasaporte ka lae. I ha'u fiar katak sira la aprezenta sira-nia pasaporte. Ne'e ha'u haree hanesan tanba be investigasaun balu dehan ó sira-nia pasaporte, momentu kuandu kaer pasaporte la iha, iha hela kompañia be ne'ebé mak trata sira-nia vistu ne'e. Tuir Abílio Caldas, situasaun ida-ne'e akontese tanba falta kontrolu husi operasaun telekomunikasaun sira. Falta de monitor i kontrolu husi operadór rasik. Tanba lei husi Autoridade Nasionál Komunikasaun ne'e klaru tebes katak SIM card ne'e, se ha'u la enganu la sala, ba ema ida bele to'o de'it haat ka lima de'it. Maibé tenke rejistu, ó-nia kartaun eleitorál, ou buat sira-ne'e rejistadu. Maibé agora, ita haree investigasaun sira balu, kuandu bá kaer ona grupu sira balu, foin daudaun ne'e, hetan tan SIM card, SIM card Telkomcel ho balu uluk nian tan ho Telemor. Entaun ita viola nafatin, fraude ba setór telekomunikasaun nian ne'e. I ne'e, iha lei klaru kedas kuandu ó halo ona fraude be ba setór telekomunikasaun, ó tenke multa 2 milhões, iha ne'e dekretu-lei ne'ebá hatete kedas. Ba ema individuál 5000. Antes ne'e, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 9/2008, Autoridade Nasionál Komunikasaun hasai ona diretriz hodi obriga operadór telekomunikasaun sira atu rejista ema ne'ebé sosa SIM card. Ekipa kobertura, GMN.